jembatan Tibang bro, Kali Tirto. Itu kondisi lalu lintas silangan. Ini baru terus jalan ini rasa telat. Ayo. Patung kuda di Ponegoro. Sawah bro. Kisah jalan go alternatif arah Magelang.
Mataram kene pembangunan jalan tol Jogja Solo. Oh, ada pesawat bro. Dua pesawat pembangunan jalan tol Jogja Solo, lokasi Selokan Mataram. Wah, pemandangannya mantap. Coba menyusuri Selokan Mataram. Oke, alat-alat berat. Keren. Kanan kiri proyek pembangunan jalan tol. Esok-esok cek sepi kalau dalane. Jalur keluar masuk truk. Sawah-sawah lah. Jilid bekas